semuanya, apa kabar? Kali ini saya akan menunjukkan unit hidrogen fountain dari Lifewell Global yang warna kuning, limited edition tropical. Sekarang kita coba unboxing ya. Ya, sekarang kita buka kardusnya. Di dalamnya terdiri dari buku manual book how to use. Sebaiknya ini dibaca dulu supaya pemakaian awal jangan sampai salah, karena dengan membaca ini kita bisa tahu pemakaiannya yang baik dan benar supaya bermanfaat secara optimal. Ini ada buku manual book, dan di sini ada unit mesinnya. Ini namanya unit mesin hidrogen. Ya, kita buka plastiknya. Ini adalah unit generator mesin hidrogen, berfungsi untuk mengelektrolisa air. Ini sudah plat platinumnya, dan ini dipasang ke botolnya. Di edisi khusus ini kita mendapat 2 botol. Yang satu berwarna kuning, yang satu lagi untuk cadangan kita mendapat warna ungu. Oke, bila kita lihat di sini ternyata kalau kita buka generatornya, ternyata di dalam ini terdapat hydrogen ball yang berfungsi untuk menyaring mineral dan membuat air menjadi alkali. Bagian atas botol ini juga terdapat tutup yang berfungsi untuk mengeluarkan kelebihan gas. Oke. Selain itu kita juga mendapatkan cadangan hidrogen replacement filter untuk mengganti unit yang telah terpakai. Hidrogen ball ini bisa digunakan untuk kurang lebih selama 6 bulan atau jumlah pemakaian. Bila sudah waktunya kita ganti, ini adalah replacementnya. Oke, berikutnya kita juga mendapatkan satu buah bottle connector. Jadi bottle connector ini berfungsi untuk menggunakan botol air mineral yang dijual secara umum. Kita pasang di sini, lalu kita balik, kita hubungkan ke unit generator atau ke mesinnya. Kita juga mendapatkan satu kepala adaptor dan satu kabel, dan juga konektor untuk dihubungkan ke listrik di rumah kita. Kira-kira demikianlah isi dari unboxing hydrogen fountain LWG Lifewell Global. Semoga alat ini bermanfaat untuk memberikan pencegahan terhadap penyakit dan kondisi badan kita menjadi lebih fit. Sampai ketemu, terima kasih. Untuk bila ingin menghubungi atau berminat terhadap alat ini, bisa menghubungi saya di nomor saya di bawah ini. Terima kasih, sampai ketemu di video berikutnya.